Hola, ¿cómo están? Hoy les traigo esta receta de misiotes de pollo. Yo aquí la acompañé de elotes y pasta de frijol. Espero les guste y les sea útil y se queden a verla. Lo primero que vamos a hacer es agregarle sal al pollo y después también le vamos a agregar pimienta molida. Vamos a dejar marinar alrededor de unos 30 minutos. Agregamos en el vaso de la licuadora hojas de aguacate, 2 dientes de ajo,
corté un pedazo de papel aluminio. Aquí vamos a colocar unas piezas de pollo. Le vamos a agregar una hoja de aguacate, unos trozos de cebolla, papa y también nopales. Después los vamos a ir colocando en la vaporera y los dejamos cocer durante 1 hora. Así es como a mí me quedaron. Espero les haya gustado esta receta y la comparten y se suscriban a mi canal.